Inche amaene ng'igwete nonya nogokura nkure. Inki seneta akoboria gavana, atagotiga gavana akore egasi yaye? Nere ekero araganie chingaki chiaye, onye tokomochora nere akore. Tiga atigane gavana pi, akore egasi yaye buna twamoete. Gaki, naye otakorora ogende origie ande ase okonya gosega-sega kwaigwa buna okobeka rigena ri'engoko, naye kwabeire engoko. Ngokura ande abang'ina tokure. Seneta gwatochandire. Tobwate twarategereire eredio amang'ana are Nyamira ecounty, amang'ana are Nyamira ecounty nabo ne erioma na tokorigwa obuya bwakeire lakini obuya intwe abananchi ntoro baria twanyorire amagenderero amosi esinete babwatire ninde bagokora. Lakini amang'ana naro agocha gati erioma nari Kongo mugeni. ne esineta bakoererania. Aa bono buna nteneine iga, igo nteneine kwa niaba, ng'a nateba inche nomonyagitari naende nakore egasi Kenya engima, naende nakabeire examined. Amang'ana aya ngokana, okong'a omogeni, nobwate eboundary yao buna esineta, otache elaini yao buna omosineta. Egavana ore epresident ya Nyamira, moe amasikani, nere akore egasi yaye, monto tari like ense eye. Kera omonto otache omositari oo omwesimigwa gavana, echance engiya atokorere emeremo tonyore amatunda amaya. Egento kende naende ndakomenti, igoro ye chibesa, chibesa nchire ekaunti, egavana naire akaunti yaye ya amagenderero, nere buna esenator, nere naire akaunti yaye buna esenator agokorera amagenderero, do your own job and leave the governor alone, gose bono tari bo? Thank you. Inche nare goteba igo oyominto Senator Okong'o Mogeni, tiga asike oyominto gavana buna omwana oito bw'eriroba nka iga iga. Takona gotochecha rikire engaki boire boire boire, kona komoruta amagena. Obeire buna enkoko ekobeka rigena erimo y'amako gekari rioka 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 ense yonsi goeta. Intwe onde taiyo nokana boki totachi korama omoseneta. Lakini intwe akona gocheria omwana oito bw'eriroba iga iga. Tware komoa advice iga, tiga chisegi echi abwate Nyamira akona gosegeta aba MCA, bakona korwania gavana rioka rioka babagane boire ecounty yaito. Chibunge chiabeire ibere. Tware gosaba barie enchera bache amo, erinde bachoke nyamira yaito, ntobaganyete 2027, nonya nobogabana obwo aye agatagete, na intwe ntomorigereretie. Nonya mbono oboseneta obwo twamokonyete totamaete omonto twachorete. Adamus Machani nere orenge omoseneta, lakini agatoibera tokamotigera. Abanto baminto gose naki? Oyio nokong'a omogeni seneta oko nagoke karibu neng'ono obe karigia naboire. Tiga ase komogabana oito. Bono amang'ana naigwete igoro are eseneti, ntogokiri naro, ntogokiri namang'ana omoseneta akwanete. Omoseneta iga agochana na omogabana oito bobe. Intotagete ae omogabana oito ribaga akore egasi yaye. Bono nkoenda are amatanga chinse gochi gochi rogoro aria gochi sobo rogoro, tana gocha amatanga iga ama intwe atoe erongori ende, toigwe amang'ana agokwana. Iga akwebacha, ogenda isiko, gochi gokwanera amang'ana amosie agotarera. Igo ntotagete atoe ribaga, aye Amosi ribaga, akore ekebindi kiaye ki'emiaka eye etano ere. Togocha goika siasa, tosoke siasa, tobambane. Onye gakoboria obogavana, achiche obogavana, lakini oboseneta nere bwamosinyire. Egekogera ntwa ntorarora kende atokonyire, omanyete chikura buya, lakini tana koenda no nonye ne tanya koenda nonye ne ecounty. Ekerogo kiaye nkere ororo abwenerete goikaransa, baikaranse na gavana. Amang'ana aye nogokwana isiko isiko, okwana ogenda, okwana ogenda. Tiga ache ecounty aikaranse, abaika aikaranse aba MCA, baikaranse batokorere amagenderero. Eki naki totagete tokorerwe. Mbuya mono. Omogabana tindarora magoso aye, Senator Okong'o nachete akong'aina abaremi be echae bekagwa, buna nkoenda are korosia ebudget bunge arete chibesa eground aa, ntwanye korora besa echio. Ere ekero ebisete ntwanye komoboria maswali ayio tiga ache igaa eground atotebie naki atagete. Naende onye gataete ekero kia obogabana, tiga ategerere 2027 ntoibarire igo. Na intwe ntoroche ebinto bigokora egasi. Nere ore aria oyo nere omonene, nere otakire kobanga maate aye county. Iga amang'ana akonya kobeka amabe amabe akonya koiraneria egabana bobe, mang'ana ayio ntogochi gotaka. Igo bono okong'o inche momaete buna are koboria siasa, timomaeti buna monto onde, momaete na eseneta yane, naakerete ekura. Toke National government rogoro Nairobi, tinanya komorora ande onsi. Igo oratoke nonya oborimo nkoringa namororire ecounty. Tinamorora county ecounty ekero nkogenda nkonyora egavana yane yoka iga aria obisi. Nkaisi ndaye gava Okong'o, Okong'o tiga ache eground, goisa twamwakerete noti mogirango inche ase akare kogenda tinkomanya. Tanya gocha magwagwa aa nonye magwagwa aa achete akong'aina abang'ina iga iga ng'a abang'ina ekemeri kiaino, ngokeretera ande chibesa, tanya koreta besa gesa. Etokumeti ng'a tiga ngatigane esiasa embe yokorama, tiga ache igaa onye gatete chikura, ntorore ng'a onde torachore 2027. Mbuya mono. Intwe bono buna abananchi, buna inche nde ekichana, ntoroche chibara nchienderete koremwa, chibara chiria chimbe chiarenge Nyamira, bara ti nchienderete chibara koremwa, chibara chiarosigwe chinyinge eh, chibara amaendereo mbuya are, tindochi shida ere aro eh. Egavana naire akaunti yaye y'amagenderero, nere buna esenator, nere naire akaunti yaye buna esenator agokorera amagenderero. Do your own job and leave the governor alone. Gose bono tari bo? Igoro y'amatanga, matanga tari ase erio okogenda, igo okogenda amatanga koremia amateri ase riria nabo bamwabo. Ekero okogenda amatanga kobeka eriogi, koreta siasa ya nyamira amatanga, igo obwate ekasoro. Kora amatanga, okore amatanga otige obotoereru, totiga chinkwana chimbe ng'a nao kwanyoreire echance ya okwomana. Naki otana korangeria omokutano o siasa rende otebie abanto amagenderero gwakorire. Aye kire engaki na eriomana na criticizing everybody. Thank you. Bono namang'ana aba yogokumutwa ayaigwe korwa eredio mambia, ng'a omoseneta nkoiranera bare na egavana. Egavana nebwate egasi yaye yogokora, na omoseneta nabwate egasi yaye agokora. Oyo ere twamoigure kera engaki amatanga wapi igo egavana akorwana. Ntwanya komoigwa agocha gose arangerie abanto omokutano atotebie omochando oye noruya oyo. Eke bono naki tokometi togo tokorua togokwana ekwana gochia ase are naki atanye gotiga egavana ekore egasi yaye eria achoretwe na abana na aba ecounty engima. Ayio naro amaswali tobwate tokweboria. Inche ase amarieta nkorokwa Jane Orina. Korwa Mawawa, ase ensemo y'eseneta oyo obwate amaswali gochia ase egavana, seneta Mogeni, iga abwate amaswali gochia ase agavana kera engaki intwe tokoigwa ng'a akona kororameka igoro ya gavana. Lakini egasi yaye omonyene nere achoretwe intwe ntwana koyerora. Buna inche ntebe ekeene namororete engaki eyemo ekero arenge gocampaign, lakini goikera bono iga narakomorora, naende nimonyora nonya enchera tinkomomanya. Bono naki nkobuna ki egasi eye yaye bono ere achoretwe nere eye, neye okona goquestionia egavana. Inche amaene ng'igwete nonya nogokura nkure. Inki seneta akobori gavana? Atagotiga gavana akore egasi yaye? Nere ekero araganie chingaki chiaye, onye tokomochora nere akore? Tiga atigane gavana pi, akore egasi yaye buna twamoete. Gaki, naye otakorora Ogende origie ande ase okonya gosega-sega kwaigwa buna okobeka rigena ri'engoko, naye kwabeire engoko. Ngokura ande abang'ina tokure. Seneta gwatochandire, Seneta Mogeni otochandire, atagotiga gavana, gwatonyarire, gotochecheri bobe, abang'ina twarorire bobe, nintwe tokoimokia chinde emetienyi kianda toroche emechando.